Järgmisena ma palun lavale Sotsiaalministeeriumi nõuniku Ingrid Ots-Vaigu selleks, et rääkida meile inimeste hoiakutest nüüd sellel teemal, mis meil täna siin vaatlusel on. Palun. Mina siis täna räägin, või kui esindan siin siis rahvahäält, et mida siis inimesed arvavad. Et Sotsiaalministeerium tellis eelmise aasta lõpus, või kui eelmisel aastal tellis uuringu, kus siis, mida siis rahastasid Sotsiaalministeerium Eesti Teadusagentuur ja uuriti tegelikult kahte küsimust. Üks küsimus puudutas rakkude kudede elundite doonorlust, nii elusdoonorlust kui ka siis surmajärgset doonorlust. Ja teine osa sellest uuringust siis käsitles otsuse võimetule patsiendile tervishoiuteenuse pakkumise teemat. Uuringu enda viis läbi rakendusuuringute keskus Tsentar. Ja juhtis seda siis töögruppi Sten Anspal. Uuring ise oli selles mõttes nagu kombineeritud uuring, et see oli siis omavahel kombineeriti kahte meetodit, kvantitatiivset, ehk siis küsimustikku, kus siis küsitleti inimesi standard küsimusjärgi ja siis olid veel siis intervjuud nii inimestega endaga, kes olid siis selle teemaga kokku puutunud ja siis tervishoiutöötajatega. Aga ma tahaksin oma ettekannet alustada Aadi Kleevini arvamusega, mida ta siis avaldas 7. septembril Eesti Päevalehes, et siis meie meditsiinis on kahjuks persoon number üks arst, aga mitte patsient ja tema pere. Et ma olen seisukohal, et üleminekul paternalistlikul meditsiinil sellisele inimkesksele ja koostööle suunatud tervishoiuteenuse osutamisele me oleme ülemineku eas või ülemineku ühiskonnas. Ja mul on selles üle väga hea meel, et me oleme sellest hakanud avalikus palju rohkem rääkima. 2016. aastal Sotsiaalministeerium saatis kooskõlastusel ringile psühiaatrilise abi seaduse ja sellega seonduvate seaduste muutmise seaduse väljatöötamise kavatsus, kus me päris pikalt ja põhjalikult arutlesime selle üle, et otsustusvõimetus seisundis olevat patsiendi eest nõusoleku andmise süsteem või asendusotsustussüsteem tegelikult ei toimi Eestis. Seda väljatöötamiskavatsust ei kooskõlastatud ja sinna ta praegu jäi, et lootus on, et mõnes mõttes me püüame seda minna uuele katsele, aga vaata, mis sellest välja tuleb. Aga minnes nüüd tagasi uuringu enda juurde, et mis olid siis meie uurimisküsimused, mis on siis elanikuna seisukohad ja teadlikus, kui suur on isiklik kokkupuude, milliseid infokanaleid on eelistatud, kuidas see peaks toimuma, tähendab see tahteavaldamine, kuidas see peaks toimuma, ja milline on inimeste hoiak eutanaasia osas. Küsitleti siis 1300 inimest, 18 plus kuni siis sinna vana sõnaga lõpuni välja. Olid siis intervjuud
Ja need intervjuud siis transkribeeriti ja siis nende põhjal tehti järeldused. Mis siis nagu tuli välja? Et kokkupuude ravieelistustega, noh, tegelikult esimese hooga need, kes noh, kuskil 70% inimestest vastas, et tegelikult neil nagu kokkupuude sellise teemaga üldse puudub. Aga need, kes siis omakorda vastasid, siis jagunesid sedasi, kes on siis, kellel siis lähedased on teada annud, et mis nad tahavad. Nad, inimesed on ise annud teada, mida nemad tahavad. Ja siis kõige väiks, siis on kolmas grupp on siis inimesi olnud, kes siis on annud täisealise lähedase eest, kes on siis olnud nõusoleku, kui too on teadvuseta või dementne. Ja kõige väiksema gruppi siis moodustasid inimesed, kes siis, kelle eest on antud. Ja sealt tuli tegelikult välja ka see, et see slaid on selles mõttes natuke kehvad. Need küsimused, või tähendab need tekstid lihtsalt kattuvad ja mul ei õnnestuvast neid parandada ka. Et esimene küsimus oli, puudutas siis teadvused patsiendile ravi osutamisel, kas siis võetakse patsiendi eelnevat tahet arvesse. Siis järgmine oli, et mida arvatakse, et kas teadvuseta patsiendi, tähendab, kes järgmisena otsustab, siis arvati, et seda nõusolekut küsitakse patsiendi lähedastelt. Siis edasi tuli siis see, mida arvatakse, et mida lähedased teavad patsiendi eelistuste kohta. Ja järgmine oli siis, kas, et kui ainult arst otsustab, alaealiste osas oli ka, kuigi algselt oli plaanis seda alaealiste teemat nii mitte väga puudutada, aga põhimõtteliselt alaealiste eest patsiendile ravi osutamisel lähtub arst ainult vanema nõusolekust. Ja siis see kõige viimane on siis, et arst otsustab ainu üksi. Aga põhipoint on siin, noh, alaealiste osas on see, et tegelikult see peegeldab inimest või ühiskonna hoiakud sellest, et laps on last ei nähta kui isiksust või kui subjekti, vaid ta on vanem oma. See on nagu esimene kommentaar. Ja teine kommentaar on see, et teadlikkus, kuidas see tahteavaldus või selle nõusoleku küsimuse protsess käib, on suhteliselt madal. Seal rahvusgruppiti tuli välja, et noh, eestlaste teadlikkus on tiba suurem kui muude rahvustama. Edasi uuriti, et kui paluti ette kujutada olukorda, kus olete näiteks õnnetuse tagajärjel langenud koomasse ja ei saa enam ise väljendada oma eelistusi ravi osas, kes peaks langetama otsused nende protseduuride kohta, mis võivad mõjutada teie ellujäämist, siis pretsedenditult juhtival positsioonil oli see, et seda otsustab isik, kelle inimene ise on määranud oma kontaktisikuna, siis tervise infosüsteemis on üks näide, kus on siis see võimalus või siis sealt edasi tuli see, et kui ei ole, et siis haigla valib kellegi. Arutelu tulemus oli järgmine arsti üksinda ja noh, arst üksinda ka oli üks variantidest. Et mis nüüd puudutab seda, et see kontaktisikute määramine, et tervise infosüsteemis tõepoolest on sul võimalik määrata nõnda nimetatud täievoliline esindaja, aga selle määramisega on see probleem, et see info ei jõua tervisehoiuasutustesse tagasi. Ta on kesksüsteemis olemas, aga päringu tegemise võimalus puudub. Et millal see olukord muutub, jään vastuse võlgu. Siis oli eelistus, et uurisime eelistusi infokanalite osas, siis pretsedenditult juhtis tervishoiutöötaja.
siis sooviti ka veebilehte, brosüürid, infomaterjalid, välireklaamid ja muud sellised olid nagu väiksemad. Siin oli see küsimus. Kujutage ette olukorda, kus olete haiguse või õnnetuse tagajärjel sattunud seisundisse, kus teie elukvaliteet on teie jaoks vastuvõetamatu ja paranemisvõimalust ei ole. Sellises olukorras mõned inimesed ei soovi, et neid toitakse elus kunstliku toitmise, hingamise või vereringega. Kuidas teiega? Kas oleksite nõus järgnevate protseduuridega, kui see oleks teie elus hoidmiseks vajalik? Et sellistel tingimustel ikkagi üle poolte tugevalt ei olnud sellega nõus. Teine küsimus siis oli, et kui teie elukvaliteet on püsivalt või pöördumatult halvenenud, siis kas oleksite nõus, et teid hoitakse elus kunstliku toitmise, kunstliku hingamise või kunstliku vereringega järgnevates seisundites? Ka siin võib-olla kõige märkimisväärne on see kõige alumine, et täielik sõltusvus teistest isikutest isiklikku toimingute tegemusel on kõige vastuvõetavatum seisund, kus tahetakse olla ja sõltuda. Nii. Ja kui on siis, kui mõned siis ja eelviimane küsimus oli siis, mis puudutas konkreetselt seda teemat. Mõned inimesed ei soovi, et nendega viiakse läbi teatud protseduurega siis, kui tervenemine on võimalik. Kas oleksite nõus, et teid hoitakse elus järgmiste protseduuridega olukorras, kus teie tervenemine on võimalik? Me ei täpsustanud siin seda, et mida see tähendab tervenemine, et noh, kuidas su elukvaliteet võib olla või mis ta on, siis või paranemine, et mida see nagu tegelikult tähendab, siis selle järgi iga inimene siis sisustas endale nii nagu ta aru sai ja siis oli nagu, kui on paranemine võimalik, et siis oleks, siis eelistatakse ikkagi kõiki neid toiminguid. Ja meie viimane küsimus oli see, et mis te arvate või kuidas te suhtute eutanaasiasse. Ja seal oli siis jõuti sinna, tähendab, andis küsimused tagasiside see, et raske ravimatu haiguse korral peab see olema võimalik. Et nagu minister ka ütles oma tervituskõnes, et võib-olla kõigepealt me peaksemegi kokku leppima ja rääkima avaliku diskussiooni või ühiskonnast läbi see, et kuidas me saame toimima panna need tulevikujuhised, mulle väga meeldib see sõna, või patsienditestament, enne kui me hakkame arutlema eutanaasia üle. Sellepärast, et eutanaasia oma olemuselt eeldab, tähendab õiguse eutanaasiale, eeldab automaatselt kohustust kellegil seda läbi viia. Ma ei ole kindel, et see nii väga kõigile vastuvõetav on sellise kohustuse tekitamine. Ja ma ei ole ka kindel selles, et senikaua, kui see tuleviku juhiste teema ei ole meil päriselt ja praktiliselt ellu rakendanud, et kas siis on nii suur osa inimesi ühiskonnast valmis uuesti eutanaasia teemal vestlema. Et ma ei ole selles kindel, et võib-olla alustaks kõigepealt sellest, et lepiks kokku, kuidas see patsienditestament või tuleviku juhised ellu rakendada, kuidas me nendes olukordades toimime ja läheme siis edasi sellega, et kas me aksepteerime
eutanaasiat kui sellist Eesti Vabariigis võime ja aksepteeri. Aga aitäh teile!